Эр кишилерибиз эсе, кёп эр кишиле юйде олтуруб, юйден эшикге чыкъмайын, джукъгъа джарамайын, хайыр келтирмейин, ол Аллах Субханаху уа Тагъала айтхан аятха кирмейин, не башчылыкъ эталмайды, не юйюне, юйдегисине рысхы келтириб, сабийини аузуна гырджын къабдыралмайды. Хар адам бирча тюлдю, кимни саулугъу бар, кимни саулугъу джокъду. Хар адамны рысхысын Аллах Субханаху уа Тагъала джазгъан этгенди. Алай а себеб этмеклик бар. Себеб этмеклик бар, кюрешмеклик барды, мен эр кишиме деб кесин башын тутхан барды. Тиширыуну зарплатасы бла детскийлени, кърал берген ачхагъа джашаб, анга разы болуб, диванны джыртыб тургъанда тюлдю эр кишилик. Сен юйюнге джоюм эталмай эсенг, сени юйюнгде эр киши сыйынг джокъду. Сюемисе сен аны, сюймеймисе. Излеймисе сен аны, излемеймисе. Сен юйюнгден чыгъыб кетиб, дыгалас этиб, эки кюнде бир гырджын алыб келалай эсенг да, сен эр кишисе. Алай болмайын, гырджынынгы да, тютюнюнгю да сеннге къатынынг алыб келе эсе базардан, экигиз ауушдургъансыз орунларыгъызны бир-биригиз бла. Юйде да ол башчыды. Сен а бюгюнлюкде эр киши маталласа. Эр кишилигинг бир да кючлю асхайды, къарнашым.